Miracle money alert. EFCC arrested man for spending 20 million naira mistakenly credited to his account. Hey guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing good. Thank you so much for always tuning in. And guys, if you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button, and don't forget also to click on the post notification bell so that whenever I upload a new update, you will be notified. A young man was nabbed by operatives of the Economic and Financial Crime Commission, EFCC, after spending part of the huge amount of money that was credited into his account by his employee. According to the EFCC, the young man identified as Haruna Samuel on December 3rd, 2020, received a credit alert of over 20 million naira, and knowing fully well he wasn't expecting the money, rather than report the case to his bank, he chose to use the money for himself. The Kaduna Zonal Command of the EFCC on Tuesday, January 18, 2022, arraigned a serving airman, Lance Corporal Haruna Samuel of the Nigerian Air Force Base, Kaduna, before Justice Darius Kobo of the Kaduna State High Court, sitting in Kaduna, on a one-count charge bordering on theft and criminal misappropriation. The defendant was alleged to have, on December 3rd, 2020, received a credit alert of the sum of 20,014,300 naira into his bank account. The money was sent in error from the account of his employee, knowing fully well he wasn't expecting any payment of such magnitude. The defendants, instead of reporting the issue to his bank or employee, went ahead to withdraw part of the money for personal use, including settling debts. My people, una don see am o, all of una wey dey pray, miracle alert, miracle money, miracle money enter my account. How miracle money wan enter your account unless you are expecting money? If people talk about this whole matter now, they'll say, "Hey, they don dey talk about church people again. They don dey talk about man of God again." Me, nothing concern me and men of God o. The only reason I will bring their matter come this platform na when I see wetin concern them. Our men of God, na dem dey talk about miracle alert. You no work, you no expect money, nobody promise you money, nothing, nothing. Even you work, you know how much you are expecting at the end of the month. You work, you dey receive 20,000 naira. 20 million come enter your account. You go tell me say na miracle money. Where the next thing they say angel dey put money for people account. Abi this one now, money don enter im account, over 20 million enter im account. E no report to his bank. E no report to where the money come from. The guy just start spending the money. E even use part of the money to pay debt wey im dey owe. Now, e don happen, EFCC don grab am. And as they catch am now, they find out say no be the money, e don start to dey spend from it. Don spend from it. This one no be the way that they make our youth don dey turn to greedy and thieves. Somebody go mistakenly pay money inside your account wey you no dey expect. You come dey spend the money. Where dem o? All those our pastors dem wey dey say miracle alert, angel go put money for your account. Oya o, they should come and defend this one now. Maybe when the money enter this guy account, depend on abi na according to the kind of preaching wey dem dey preach, dey give all those gullible Christians wey dem refuse to use their head. And some of Nigerian Christians dem now take see say dem no dey use their head. This one na part of them. Look at him. Eh? You go your account, you see 20 million naira wey you no dey expect. You start to dey spend am. Anything worse than that is, this one even pass being stupid sef, if I may say. E just dey spend am. Now, this guy, me, I know say e act according to all those preaching wey dem dey preach, say miracle money, miracle alert. Somebody go pay money inside your account. Money go just enter your account. Maybe na all those preaching na make this boy now start to spend the money. Because if no be say he don hear about all those preaching, as money enter him account like that, he go go inform his bank say, ah, he no dey expect this kind money. Or he go do one or two things, put say, look oh, this kind money enter my account. I no know how manage and I no dey expect this kind of money. Abeg, make una verify the money for me. Because he don dey hear about miracle money, miracle alert, money go enter your account miraculously, or unmerited favor. You go go check your account. You go see say somebody pay money inside, even the person that you cannot trace. I believe it's because of this kind of preaching, messages wey this guy dey hear for Naija. I think that's the reason why this guy go get the courage to say, yes, let me spend the money. Because if you no dey hear all those kind preaching, there is no way this guy will just open his two clear eyes, start spending the money. Now, they don catch am now. They don catch am. Wetin he wan talk now? How he wan take pay the money? How he wan take pay the money? Lot of people, when they hear about this miracle alert, miracle money, somebody go pay money into your account, money wey you no expect, this, that, that. When people start to talk about am, say all those kind of preaching are fake, because if somebody mistakenly pay money into your account, you spend the money. Me, I don't really know how it function in Nigeria, because where they share this matter, if you see the kind comment wey dey there, although I will screenshot some of the comment put here, make all una read am. If you see the kind comment wey dey there, you know say the mind of the people there, many of them, their mind don corrupt. Their mind corrupt. Their mind corrupt. Say you dey Europe. Me, I don't know whether other country. If you dey Europe, you get account. Somebody mistakenly pay money into your account. You touch that money, you are in trouble. For you to spend from that money, na crime. For you to spend for that money, na crime. Na crime. Before you first of all pay put that crime you committed to spend from that money, you pay for that crime first. Then before you pay the money, not that they'll say, "Oh yeah, go and refund the money, then go." No, because you don't have right to spend it. For you spending the money and not reporting to your bank, which means you be thief and you pay for it before you now pay the money wey you spend. So people wey dey read the comment say some dey even dey, that is, I can't even read the comment, because when I saw the comment, I was so surprised. I just look at, I say, "God, see the way this our people from Nigeria mind." Although maybe na the system, sha, the system, because I get one friend, this girl, she dey work for Gucci, where they dey do Gucci bag for Europe. For, you understand? She dey work for where they dey do Gucci bag. Somebody mistakenly paid money into her account. She come spend the money. That girl, let me tell you, that girl went to prison for 3 months. 3 good months. Eh? 3 months. When they release her, eh? Before they start to remove the money from her salary monthly. But she paid for it first, for ever spending from that money, because she know say the money no be her own. So I'm surprised when people just dey comment here, some dey say, "Ah, that kind money enter your account, you no invest, you just spend it." Some even say you shared, you supposed to share, open different different accounts, share the money for different different accounts. Some say, "Why don't you just run out of the country?" I'm just, that is, I just imagine how the mind of the people there, not all of them o, how corrupt the mind of the people there. Or maybe na the system, maybe na the way the system, the system just be there. But you can't try it. Unless you, before day break, just pack your bag and baggages, just run enter Africa. Because if you say you wan run enter any other European country, they go still catch you. So just pack your load, run enter Africa. That one na be the only way you fit take dey safe. But this one, everybody was just saying their own. Yeah, and I was so shocked. I no fit even read the comment out because it surprised me. So guys, let's know what you think about this video, right? Thanks for watching. I'll see you on my next one. Bye bye.